Երկուն սիրելիներ, այսօր պիտի բաժնեկցինք միասին մեր անցեալ շաբթուայ համագումարին բովանդակութիւնը։ Անոնք, որոնք ներկայ չէին, որպէսզի հասկնան, լսեն, տեսնեն, թէ ինչ էր նիւթը եւ յուսով, որ իրենք ալ օգտուին մեր սորվածներէն։ Աղօթքով սկսենք։ Շնորհակալ եմ, Հայր Աստուած, այսօրուան համար, շնորհակալ եմ խօսքիդ համար, որ միշտ մեր բերանն է, Հայր Աստուած, շնորհակալ եմ բոլոր քոյրերուն եւ եղբայրներուն, որ այս խօսքը պիտի լսեն այսօր։ Տէր, օրհնէ, թող այս խօսքը գործի դրուի բոլորիս կեանքերուն մէջ, Հայր Աստուած, միայն լսողներ չըլլանք, այլ լսենք եւ կեանքի վերածենք, որովհետեւ քու խօսքովդ ապրիլը կեանք է, քու խօսքովդ ապրիլը ուրախութիւն է։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ուրեմն մենք ունեցանք մի քանի նիւթեր։ Առաջին նիւթն էր Յովհաննէս Մկրտիչի մասին էր խօսքը, որ առնուած էր Մատթէոս 3-րդ գլուխ 10-րդ համարէն, Յիսուսի մկրտութեանը մասին, որ կ'ըսէ. «Այն ատեն Յիսուս Գալիլիայէն Յորդանան եկաւ Յովհաննէսին, որպէսզի անիկա մկրտուի, անկէ մկրտուի»։ Յովհաննէս կ'արգիլէր զանիկա ու կ'ըսէր. «Ինծի պէտք է որ քեզմէ մկրտուիմ, ու դուն ինծի կու գա՞ս»։ Ուրեմն, առաջին խօսքը, որ եղաւ, Յովհաննէս, մենք գիտենք, որ Յովհաննէս գիտէր իր ինքնութիւնը։ Յովհաննէս գիտէր, որ ինքը Աստուծոյ ճամբան կը բանար եւ անոր հետ մէկտեղ մերժեց Յիսուսին մկրտել։ Այսինքն, ինքը իր իշխանութիւնը չէր գիտեր որոշ ձեւով, որ երբ որ Յիսուս քովը եկաւ եւ իրմէ խնդրեց մկրտուի, ինքը պէտք է մկրտէր իրեն։ Ընդհակառակը, ինքը տեսաւ Յիսուս եւ գիտէր Յիսուսի մասին, ըսաւ, որ «Ոչ, ես պէտք է քեզմէ մկրտուիմ»։ Ուրեմն, հոս թէ իշխանութեան մասին էր նիւթը, որ Յովհաննէս իր իշխանութիւնը չէր ճանչցած։ Ուրեմն, աս մկրտութեան միջոցաւ ի՞նչ պատահեցաւ։ Յիսուս ջուրը մտաւ, մկրտուեցաւ, մկրտուելէն անմիջապէս ետք երկինքը բացուեցաւ, Սուրբ Հոգին աղաւնիի կերպարանքով իջաւ եւ Յիսուսին վրայ հանգչեցաւ, եւ Աստուծոյ ձայնը լսուեցաւ, որ կ'ըսէր. «Աս է իմ միածին որդիս, որուն հաճեցայ»։ Եւ հոն ներկաները բոլորը ասիկա տեսան եւ հաւատացին եւ մեզի փոխանցեցին խօսքին միջոցաւ։ Ուրեմն, Յովհաննէսի կեցուածքը հոս օրինակ բերած էր պատուելին, որ այո, ինքը գիտէր ինքը ով է, բայց լման չէր ճանչցած իր իշխանութիւնը, լման չէր ճանչցած ինքը ով է։ Ուրեմն ինքը պզտիկ չէր, ինքը ինքնիրեն պզտիկ տեսաւ Յիսուսի առջեւ։ Եւ այսօր աս նամակը մեզմէ ամէն մէկուն ուղղուած է, որ մենք չըսենք, որ «Ես ով եմ որ», երբ որ Տէրը քեզի պիտի գործածէ, պիտի գործածէ։ Բոլորս հաւասար ենք, ասիկա շատ լաւ պէտք է ճանչնանք։ Իշխանութիւնը ճանչցիր, մեզի ամէն մէկուն կ'ըսէ աս խօսքը։ Այսինքն, ինքը օրինակը բերաւ Յովհաննէսը, բայց եթէ խոկանք, ամէն մէկս ինքն իրեն երթայ, Տէրը ամէն մէկերնուս սրտին զատ-զատ արդէն պիտի դպնայ ատոր մասին։ Եթէ Յովհաննէս չընդունէր, աս ամէն դէպքը պիտի չի պատահէր եւ թերեւս շատերու չէին կրնար համոզել, թերեւս մենք ալ չէինք համոզուեր, բայց աս դէպքը որ պատահեցաւ, ատ շարուածքը պէտք է ըլլար։ Եթէ չընդունէր, ամէն ինչը տակ ու վրայ կ'ըլլար։ Այսօր ես ալ, օրինակ, պատուելի Թոմասը ինձմէ խնդրեց, որ ես հոն էի, ներկայ էի եւ ասիկա ամէնը հաւաքեմ, ինչ որ գրի առած եմ, ինչ որ ունիմ եւ ըսեմ։ Ես կրնայի, արդէն միտքերը եկան, յարձակումները եկան, որ ինչու ես, ես ինչպես պիտի ընեմ, պատուելին ատքան ծոմապահութեամբ կեցած է, ատքան երկար բարակ աղօթքներ ըրած է, ժամանակ տրամադրած է, ես ուր պատուելին պատրաստած, ուր ես ինչպես պիտի կրնամ աս նամակը, շատ ծանր բեռ կը զգայի աս լման օրերուն, որ մինչեւ այսօր հասանք։ Բայց հետո ըսի, որ ես աս խօսքը որ գրեցի, աս նոթերը որ առի, ինչու ես իմ վրաս չգործածեմ։ Այո, Տէրը ինչու ինծի զատեց պատուելին, կրնայ ըլլալ Տիրոջմէ իր սրտին այդպէս դպաւ եւ ես պէտք է միայն ընդունիմ, որով Աստուծոյ հետ քալողը, երբ որ Աստուծոյ հետ կը քալենք կոր, մենք ունենք աս իշխանութիւնը, գործի դնելը շատ կարեւոր է։ Ասիկա, եանի, գործնական օրինակ դարձաւ, որ ես գրած եմ, նոթի առած եմ եւ ամէն ըսի լսած ատենս, բայց երբ որ քովս հասաւ, կեցայ մէկ վայրկեան։ Ճիշդ ինչ որ Յովհաննէսը ըրաւ, ես ալ ըրի։ Ինչո՞ւ ես, ինչպէ՞ս ես պիտի կրնամ ասիկա ընել, ասքան մարդու, ես ըսաւ YouTube ալ պիտի դնենք, ալ կեցայ ասանկ մէկ վայրկեան, որ ես պիտի կրնամ ասիկա ընել, որովհետեւ ամէն օր կ'ելլենք, կ'ըսենք, որ Տէր, քեզի կը յանձնենք մեր օրը, քեզի կը յանձնենք մեր ժամերը եւ աս բաները կը պատահին մեր հետ։ Աղօթքով կեցած ենք, ճանչնանք մեր իշխանութիւնը, զօրաւոր ուժով, առանց մենք մեզի պզտիկ աչքով նայելու, ընենք Աստուծոյ գործը։ Այս իշխանութիւն ճանչնալու մէջը շատ բաներ կայ։ Եթէ ամէն մէկս մենք մեզի խոկանք, Տիրոջ հետ խօսինք, հարցնենք, Տէր, ի՞նչ կ'ուզես որ ընենք, ինչեր կ'ելլէ, ինչեր կրնանք ընել, եթէ մենք գիտնանք մենք ինչ ենք Յիսուսով, մենք ինչեր ունինք մեր մէջը։ Ուրեմն, դառնալով նիւթին, Յիսուս ուրեմն աս ամէն քայլերը քալեց, ինքը կրնար չմկրտուիլ, ինքը պէտք չունէր Սուրբ Հոգին ունենալու, ինքն էր արդէն Աստուածը, բայց ասոնք ամէնը եղան ինծի եւ ձեզի եւ բոլոր լսողներուն դասեր ըլլալու համար, որպէսզի մենք ալ ատ քայլերը, երբ որ Սուրբ Հոգին եկաւ, հագուեցաւ, կ'ըսէ որ Յիսուսին, ասանկ վրան հանգչեցաւ։ Ատ վրան հանգչիլն ալ շատ կարեւոր բան մըն է, երբ որ ես գիտնամ ես ով եմ Յիսուսով, ատ նոյն Սուրբ Հոգին, որ իր մէջը կայ, այսօր ես ալ ունիմ ինծի սահմանուած չափով, ասիկա ալ սիրեցի, որ մարդիկ կ'ըսեն, ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ, ինքը Յիսուս է, ես մարդ եմ, այո, քաւ լիցի որ մենք հաւասար ըլլանք, բայց մեզի ալ սահմանուած չափ մը կայ, որ մենք ատքան կրնանք գործածել աս իշխանութիւնը, որ մեզի տրուած է իբր մարդ, իբր հաւատացեալ, իբր Աստուծոյ կնիքը մեր վրան, մենք սահման ունինք, չափ ունինք, բայց ատ իշխանութիւնը ճիշդ նոյն չափով մեր մէջն է։ Կ'ըսէ որ երբ որ կ'ընդունիս, ատիկա copy paste քու մէջդ է։ Ինչ որ ինքը ունի, ինչ որ իր վրան հանգչեցաւ, ատիկա նոյնը իմ մէջս ալ կայ։ Բայց իմ մէջս պառկած է, հանդարտ է, ես պէտք է հանեմ, ես պէտք է պրպտեմ։ Յետոյ ուրիշ բան մը որ ըսաւ, աս բոլորը ըլլալու համար դիւրին չէ մարդ արարած ըմբռնէ աս խօսքը կամ ինքն իրեն հոն տեսնէ, ե՞րբ կրնանք մենք ատիկա ապրիլ, եթէ միութիւն ունենանք Աստուծոյ հետ։ Երբ որ մենք միութիւն կ'ունենանք Աստուծոյ հետ, խախտած կ'ըլլանք, իշխանութիւնը կը հագուի մեզի։ Երբ որ մենք Աստուծոյ հետ միացած ենք, երբ որ մենք մէկ ենք, ինչպէ՞ս կրնանք ըլլալ մէկ, ինչքան որ մենք Աստուծոյ հետ քալենք, Աստուծոյ խօսքը կարդանք, կը զգանք որ աւելի կը մօտենանք կոր, աւելի կը ճանչնանք կոր իրեն։ Ուրեմն ասիկա է բանալին, որ Աստուծոյ հետ քալելը, իրեն հետ միանալն է, որ այդ իշխանութիւնը մէջտեղ կը հանէ, որ մենք կը զգանք, օրինակ, եթէ մէկը, աղջիկ մը որ կը նշանուի, ուրիշին տունը հարս կ'երթայ, այդ ընտանիքը իր ընտանիքը կ'ըլլան եւ ինքը այդ մականունը կրելու իրաւունքը կ'ունենայ։ Թերեւս առաջին շրջանը, աս իմ քովէս է, պատուելին խօսքէն չէ, պարզապէս օրինակ, սկիզբը եթէ մէկը հարցնէ անունդ ինչ է, օրինակ ես ասքան տարի է ամուսնացած կին եմ, մէկը հարցնէ նէ անունդ ինչ է, Թամար Դեմիրճեան կ'ըսեմ, բայց ուրիշը որ գիտէ որ ես Արամին կինն եմ, Թամար Սարգսեան գիտեն ինծի։ Ինչու՞, որովհետեւ ես արդէն կը պատկանիմ աս ընտանիքին, հասկցած եմ որ ես հոս եմ, իրենցն եմ այլեւս, փոխուած է, այլեւս հինը չեմ, նոր եմ, նորոգուած բան մը կայ մէջը։ Ճիշդ նոյնպէս, ինչքան որ կը կարդաս, ինչքան որ կը մօտենաս Աստուծոյ խօսքը, խօսքը կարդալով, կարդալով, այլեւս կը լեցուիս եւ կը սկսի մէջէդ բխիլ։ Ճանչնաս իշխանութիւնդ, սահմանները առանց Աստուծոյ խօսքին, Աստուծոյ փակելու դժուար է։ Աստուծոյ պիտի փակիս, յետոյ կը սկսի մէջէդ ելլելու։ Ուրեմն, երկրորդ բանը, որ նոթ առած եմ, երբ ես հաւատամ, թէ Տէրը ինծի բան մը տուած է, պէտք է այդ հաւատքին համեմատ ապրիմ։ Անոր հաւատալով, այսինքն։ Օրինակ, կարծէ որ օր մը առիթով մը խօսք մը առած ես, ըլլայ Սուրբ Գիրք կարդացած ատենդ, ըլլայ աղօթած ատենդ պատուելիի հետ կամ հոգեւոր քրոջ, եղբօր հետ, եւ խօսք մը առիր։ Այդ խօսքը այսօր, վաղը, միւս օրը չկատարուեցաւ, չեմ յուսահատիր։ Ընդհակառակը, այդ խօսքը հաւատալով է որ պիտի ապրիմ եւ այդ խօսքը պիտի հաւատամ, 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 մինչեւ որ ձեռքս ըլլայ, մինչեւ որ ապրիմ, իրականանայ։ Ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է, այդ հաւատքը խօսքին, չըսեմ որ չեղաւ, վազ անցնիմ, ոչ, ամէն ինչ որ գրուած է Սուրբ Գիրքի մէջ, 100 տարիներ տեւեց մինչեւ որ իրականացաւ, այդ խօսքն ալ իր ժամին, իր տեղին, հաւատքով բռնուած մնամ նէ պիտի իրականանայ։ Աստուծոյ հաւատքի մասին ալ խօսեցաւ, որ ասիկա ինծի համար շատ նորութիւն էր, Աստուած կը հաւատայ, Աստուած հաւատացեալ է։ Լսած էիք, Աստուած հաւատացեալ է, այսինքն Աստուած հաւատացեալ է, երբ որ ըսաւ, յետոյ բացատրեց, շատ խոշ էր։ Ուրեմն Աստուած, երբ որ ստեղծագործութիւնը եղաւ, սկսեցաւ, ինքը գիտէր, որ Ադամը պիտի սխալի եւ մեղքի մէջ իյնայ։ Բայց վազ չանցաւ, հաւատաց, հաւատքով մնաց։ Ի՞նչ եղաւ։ Միտքը չփոխեց։ Ինքը գիտէր, որ Ադամը պիտի իյնայ, պիտի սխալի, միտքը չփոխեց, վազ չանցաւ իրեն պատրաստած ծրագիրէն, այլ հաւատաց, մինչեւ որ վերջին կաթիլը հասաւ, Յիսուսի կաթիլները, որ թափեցան խաչին վրայէն, արեան կաթիլները, արդէն փրկութիւնը եղաւ։ Ինքը հաւատաց, որ պիտի ըլլայ, շարունակեց իր պլանը, մինչեւ որ իր վերջին, իր տեղը հասցուց։ Այսինքն, ատիկա ալ հաւատքի հետ կապուած բան մըն է, որ մենք ալ կը սորվինք, որ ինչքան տարիներ տեւեց ստեղծագործութենէն Ադամէն մինչեւ Յիսուսի խաչուիլը, այդ լման ժամանակը Աստուած գիտէր, որ ինչ պիտի ըլլայ, հաւատքով շարունակեց եւ հասաւ, աշխարհը հասցուց փրկութեան։ Ասիկա իշխանութեան մասին էր։ Երկրորդ պահը օծութեան մասին էր։ Օծութիւն։ Ի՞նչ ըսել է օծութիւն։ Ուրեմն, որովհետեւ օծութիւն ունիմ, ես այդ օծութեամբ պէտք է ապրիմ։ Օծութեան տակ մնալով։ Օծութիւնը կայ, ես ատոր տակ մնալով։ Իշխանութիւնս երբ որ կը ճանչնամ, օծութիւնն ալ կայ, օծութեան տակ ալ կը մնամ։ Ասոնք բոլորը խօսքին միջոցաւ կ'ըլլան։ Խօսքէն հեռու մէկ բառ չկայ։ Ակնկալութիւն ունենալով չի բաւեր, որ ես օծուած եմ, Աստուծոյ զաւակ եմ, սպասենք նայենք ինչ պիտի ըլլայ, ոչ, այդպէս չ'աշխատիր։ Աստուծոյ հետ յարաբերութեամբ է, որ պիտի կատարուի։ Ատիկա երբ կ'իրականանայ յարաբերութեամբ, երբ կը դառնանք խօսքին։ Յարաբերութիւնը ինչպէս կ'ըլլայ Աստուծոյ հետ, խօսքը կարդալով, լեզուներ աղօթելով, ժամանակ անցընելով Աստուծոյ հետ, այն ատեն է, որ պիտի հասնի իր տեղը։ Յարատեւ աղօթքը շատ կարեւոր է։ Աստուած մեզի շատ բան տուած է, շատ բան։ Իմ մէկ ուզածս եթէ չստացայ, ան չի նշանակեր, թէ Տէրը չի տար։ Մէկ հատ եթէ նայինք, Աստուած մեզի ինչեր տուած է, բաներ, որ արժանի ենք, բաներ, որ արժանի չենք, բաներ, որ ուզած ենք, բաներ, որ չենք ուզած։ Մէկ բանը, որ կ'ուզեմ, իմ կեդրոնացումս անոր վրայ կ'ըլլայ։ Օրինակ, պզտիկ մը, երբ որ խաղալիք մը կ'ուզէ, ինքը շատ խաղալիքներ կ'ունենայ, բայց այդ մէկ խաղալիքը եթէ չուզէ, կրնայ մամային, պապային, «Արդէն դուն ինծի բան մը չես տար, արդէն դուն», մամային, պապային ըրածները ամէնը պարապի կ'երթայ։ Նոյն ձեւ չընենք Աստուծոյ հետ, որովհետեւ մէկ հատ նայինք եւ տեսնենք ինչեր ունինք մենք Աստուծմէ տրուած։ Տէրը իր խօսքի մէջ կ'ըսէ, Երեմիա 29-րդ գլուխ 10-րդ համարը. «Զիս պիտի փնտռէք եւ պիտի գտնէք, վասն զի ձեր բոլոր սրտովը պիտի խնդրէք զիս»։ Ուրեմն խօսքը կարդալ, որպէսզի յայտնուի ինծի Տիրոջ կամքը, այդ միջոցաւ պիտի կրնանք առնել Աստուծմէ ինչ որ կ'ուզենք։ Ամէն պակաս, որ իմ մէջս կայ, ան պիտի լեցնէ։ Հոգին, որ հագուած եմ, պիտի ծածկէ այդ իմ մերկութիւնս, այդ իմ պարապ տեղերս։ Այդ բանը, որ չեմ ստացած Աստուծմէ, այդ բանը, որ խնդրած եմ եւ տակաւին չէ եղած, չի նշանակեր, որ Աստուած պիտի չի տայ ինծի։ Աստուած ինծի տուած է ամէն բան։ Ուրեմն, երբ որ ես այդ մէկ բանը չունիմ, ուրեմն իմ մէջս պակաս բան մը կայ, իմ քովս է հարցը, Աստուծոյ քով չէ, Աստուած already տուած է։ Եւ Աստուած եթէ հինգ հատ բան տուաւ, վեցերորդը ինչո՞ւ պիտի չի տայ։ Ուրեմն իմ քովս է այդ պարապութիւնը, ես եմ, որ պէտք է հետեւողական ձեւով քայլերը Աստուծոյ, ասկէ առաջ արդէն որ կը խօսինք, որ քայլ առ քայլ երբ որ ընեմ, իր ժամանակին պիտի ունենամ։ Թերեւս պէտք է համբերեմ, թերեւս պէտք է սպասեմ, թերեւս աւելի աղօթքով ժամանակ անցընեմ, բայց Աստուած չի տար չկայ։ Եւ շատ աղուոր բան մը ըսաւ, որ եթէ Աստուած պիտի չի տայ, կարծէ որ մէկը հիւանդ է եւ կ'աղօթէ կոր բժշկութեան համար եւ կ'ըսէ կոր, որ երեւի Տիրոջը կամքն է, որ ես ասանկ մնամ, չ'ըլլար կոր բժշկութիւն։ Յետոյ կ'ելլէ բժիշկի կ'երթայ։ Լաւ, եթէ Տիրոջ կամքն է, որ դուն հիւանդ մնաս, Տէրը չուզեց, որ քեզի բժշկէ, բժիշկի ինչո՞ւ գացիր։ Եթէ դուն հաւատացած ես, որ Աստուած քեզի պիտի չի բժշկէ հիմա, բժիշկը ի՞նչ պիտի ընէ։ Ուրեմն դուն հոս կամ Աստուծոյ վրայ կը խնդաս կոր, կամ Աստուծոյ սուտ կը հանես կոր, որ, օքէյ, Տէրը չուզեր կոր։ Տէրը ինչո՞ւ պիտի չուզէ, որ ես, Տէրը կ'ուզէ բոլորս լաւ ըլլանք, բոլորս ուրախ ըլլանք, առողջ ըլլանք։ Ինքը իր արիւնը երբ որ թափեց, ըսաւ՝ կատարուեցաւ, ամէն ինչը իր տեղին հասաւ։ առողջութիւնը, հարստութիւնը, նիւթականը, ամէն ինչը տուաւ մեզի, այդ իր վէրքերովը մենք բժշկուեցանք, իր վէրքերովը մենք ամէն ինչը ստացանք արդէն, ինք իր վրայ կրեց։ So, ինչո՞ւ ես չունիմ, երբ որ ես չունիմ, իմ քովս է, թերահաւատութիւն։ Մէկ հատ տեղ մը որ ըսաւ, աշակերտները գացին քարոզելու, ետ եկան, ըսին՝ մենք ինչո՞ւ չկրցանք բժշկել աս մէկը, ըսաւ՝ որովհետեւ թերահաւատ էք։ Թերահաւատութիւնը բացատրեց, որ անհաւատութիւն չի նշանակեր, թերահաւատութիւնը հաւատքի պակաս կը նշանակէ, այսինքն կը հաւատաս, բայց ասքան կը հաւատաս, լմանը չես հաւատար։ Հաւատքիդ սահման դրած ես, անոր համար է, որ չես կրնար որ ընել։ Պիտի աղօթես առանց կասկածի, յարատեւելով, եւ նայեցէք ինչպէս պիտի ըլլայ իր ժամանակին։ Աստուծոյ ուզած ատենը ամէն ինչը պիտի ըլլայ, ատեններ համբերանք ալ պէտք է մեզի։ Երբ օծութիւնը, հիմա մենք գիտենք, որ երբ որ բան կ'ըլլայ, աղօթքի պահ կ'ըլլայ, օծութիւնը կը տիրէ, եւ մենք շատ լաւ զգացումներ կ'ունենանք։ Օծութիւնը, երբ որ տիրէ, կամ մարդիկ կը դողան, կամ մարդիկ գետին կ'իյնան, կամ մարդիկ տարբեր-տարբեր ուրախութիւն կու գայ, խնդալ կ'ըլլայ, պարել կ'ուզես, տարբեր-տարբեր բաներ կայ։ Եւ աս ամէն բաները զգացական են, մարմինի հետ կապուած են։ Մարմինն է, որ կ'ուրախանայ, մարմինն է, որ կու լայ եւ այլն։ So, երբ որ մենք աս օծութիւնը ունինք, օծութիւնը մեր հետ կ'ապրի կոր, այլեւս Ադամի օրերուն պէս չէ, որ հոգին կ'իջնէր, կ'ելլէր, Ադամը երբ որ ստեղծուեցաւ, հոգին վրան էր, միշտ հետն էր եւ միշտ Աստուծոյ հետ հանդիպում ունէր։ Երբ որ Ադամ մեղանչեց, բաժնուեցաւ, հեռացաւ Աստուծմէ, վռնտուեցաւ, այլեւս հոգին վերցուեցաւ իրմէ։ Եւ հոգին, ինչպէս որ կարդանք Սուրբ Գիրքին մէջը, երբ որ պէտք ըլլայ, կ'իջնէր մարդու վրայ եւ ետ կը ձգէր մարդուն, միշտ հետը չէր մնար։ Բայց Յիսուսէն վերջ, մենք մեր ինքնութիւնը, իշխանութիւնը ճանչնալէն վերջ, օծութիւնը այլեւս մենք մեր վրան է, մենք հագած ենք, ատիկա մեր վրայէն չ'անցնիր։ Բայց երբ որ ես եկեղեցին միայն կը զգամ օծութիւնը, աղօթքի պատուելին աղօթէն է կը զգամ օծութիւնը, ասինչ քոյրը զօրաւոր աղօթող է, երթամ նէ քովը կը զգամ օծութիւնը, ասիկա զգացական կը դառնայ, որ մարմինիս մէջն է աս ուրախութիւնը, աս զգացումները։ Բայց ինքը բուն, եթէ Աստուծոյ ծրագիրին համաձայն ըլլայ, այդ օծութիւնը պէտք է վրաց, մենք օծեալներ ենք, չէ՞, օծուած մարդիկ ենք։ Է, լաւ, ինչո՞ւ ամէն ատեն չենք զգար, ինչպէ՞ս կրնանք աս օծութիւնը զգացականէն միացնել մեզի, այսինքն միշտ մեր վրան ըլլայ այդ օծութիւնը, չէ, ոչ թէ երթայ գայ, ժամանակաւոր ըլլայ։ Ատոր գաղտնիքը ի՞նչ է։ Երբ որ Տիրոջմով կ'առաջնորդուինք։ Տիրոջմով առաջնորդուիլն է օծութեան պատճառը։ Օրինակ, ինչո՞ւ պատուելին ամէն անգամ որ աղօթքի պահ ունենանք, մեզի առջեւ կը հրաւիրէ եւ օծութեան պահ կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ ինքը միշտ ունի, մենք ոչ, որովհետեւ ինքը իր գործն է, միան, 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 ինքը մարդը ըսաւ, ես միան կ'աղօթեմ, իմ գործս ամենէ առաջին եւ վերջին եւ մէջտեղի եւ ամէն ինչս աղօթքի հետ կապուած է, Աստուծոյ հետ կապուած է։ Ինքը Աստուծոյ փակած մարդ մըն է, ինչ որ շատ երանելի է, ես նստած մտիկ կ'ընեմ կոր, միան կ'ըսեմ կոր երանի քեզի, տեղ մը եկաւ ինքը զգաց, ըսաւ որ գէշ մի զգար, ամէն մարդ կրնայ ընել։ Այսինքն, քու պայմանիդ համեմատ ալ կրնաս ընել, պայման չէ դուն պատուելի ըլլաս կամ միան գործդ ատիկա ըլլայ որ հոն հասնիս։ Դուն քու առօրեայիդ մէջն ալ կրնաս ատիկա ընել, երբ որ ժամ, օրինակ, շատ ձեւեր կայ, որ դուն ամէն ինչդ, երբ որ իրեն ամէն վայրկեան աչքդ վեր ընես, ամէն վայրկեան աղօթքով կենաս, ամէն ինչ չընելէդ առաջ իրեն հարցնես, արդէն գրեթէ հասած կ'ըլլաս հոն, որ միացած կ'ըլլաս, իրմով առաջնորդուած կ'ըլլաս։ Չես ընդունիր բան մը սկսիլ առանց որ իրմէ օքէյն, confirmation-ը առնես։ Ինքը սովորութիւն է, ես ինչ որ զգացի։ Այսինքն, երբ որ դուն սորվիս ատիկա ընել, առօրեայ դարձնես, այլեւս ձեռքերուդ մէջ կ'ըլլան։ Պէտք չես ունենար ճիգ թափելու, սենեակդ մտնես, 4 ժամ դուռը գոցես, մինչեւ որ հասնիս հոն։ Օրէ օր, օրէ օր, օրէ օր, երբ որ ատիկա ամէն անգամ ընես, այլեւս կը սկսիս Տիրոջ ձայնը անմիջապէս լսելու։ Ատքան դժուար չ'ըլլար։ Կ'առաջնորդուիս իրմէ, առանց իրեն այլեւս չես կրնար զատուիլ իրմէ։ Մէյ մը որ կը փակիս, ատ տեղը կը հասնիս, այլեւս չես կրնար զատուիլ։ Ասիկա օծութեան մասին էր, որ շատ սիրեցի։ Զգացականը, այո, դուն կը զգաս, աղուոր է, Բայց աւելի լաւ է, որ միշտ հետդ ըլլայ ատիկա։ Ամէն պահի, օրինակ, բան մը կը պատահի դիմացդ, դուն հոն տեղը արդէն ատ օծութիւնը մէջդ է, իշխանութիւնը դա ճանչցած ես, տրիկ տրակ պէտք եղածը կ'ընես։ Աղօթք կ'ըլլայ, հիւանդ մը կ'ելլէ դիմացդ, պարագայ մը կ'ըլլայ, ինչ որ է։ Խօսիլ չէ միայն, խօսիլը դիւրին է, այո, բայց գործի դնելն ալ դիւրին է, ես կը հաւատամ, մանաւանդ որ երբ որ Աստուած մեր մէջ ատ ձգտումը տեսնէ, արդէն պիտի օգնէ մեզի, մեր ձեռքը բռնելով պիտի քաշէ, ըսենք, իրեն քովը եւ պիտի հասնինք ատ տեղը, որքան ատեն որ փափաքը ունինք։ Ուրիշ բան մըն ալ խօսեցայ, որ շատ աղուոր էր, ոտքի փոշին թօթուելու մասին։ Ո՞վ լսած է անանկ բան մը։ Երբ որ կ'ըսէ, ըսաւ աշակերտներուն, ատ տեղը որ կը մտնէք, ձեր ողջոյնը տուէք։ Ողջոյնին վրայ շատ աղուոր կեդրոնացայ։ Ողջոյն բառը, ողջոյն, հիմա մենք բարեւ կ'ըսենք, hi կ'ըսենք, hello կ'ըսենք, ինչ գիտեմ, տարբեր-տարբեր ատեններ տեխնոլոգիային հետ կ'երթանք, ատեններ մարդկանց տեսակին հետ կ'երթանք, ինչ տեսակ տեղ կը մտնենք, կոր hi, բարեւ, hello, good morning, ինչ գիտեմ, ինչ որ է։ Բայց ողջոյն բառը կ'ըսէ, ողջոյնի զօրութիւնը, այսինքն խաղաղութիւն, դուն ատ ողջոյնը որ կ'ըսես, կոր խաղաղութիւն կը ձգես կոր ատ տեղը որ դուն մտար, եւ ատ խաղաղութիւնը քու դիմացդ ճամբայ կը բանայ, խաղաղութիւնը քու դիմացդ բան մը կը պատրաստէ։ Եթէ մարդիկ ընդունեցին ատ խաղաղութիւնը, որ դուն արձակեցիր, հալելույա, շատ լաւ է։ Եթէ չեն ընդունիր, ըսել է թէ հոն հոգի կայ, որ արգիլեց ատ խաղաղութիւնդ հասնի ատ մարդկանց։ Ուրեմն, եթէ դուն ատ խաղաղութիւնդ քու բարի հոգիովդ որ գացած ես, արձակեցիր եւ իրենք ընդունելութիւն չգտան, block ըրին, ինչո՞ւ block ըրին, իրենց մէջի չար հոգիներուն պատճառով, ուրեմն ատ ողջոյնը քեզի պիտի դառնայ։ Երբ որ քեզի կը դառնայ, իրենց բան մը չի հասնիր։ Եւ ետ կը ձգես կ'երթաս, գացած ատենդ ոտքիդ փոշին պիտի թօթուես։ Հիմա ասիմ, ես ասքան տարի կը կարծէի, որ խօսք մըն է, բայց երբ որ բացատրուեցաւ, ոտքիդ փոշին թօթուել, ուրեմն ոտքին փոշին բան մըն է, որ վրադ կը փակի։ Երբ որ ատիկա փակած է, քու վրադ է։ Ատիկա քու վրադ ազդեցութիւն պիտի բերէ։ Ատ տեղը հոգի կար, հիմա հոգիներու բանը, ազդեցութիւնը շատ նորմալ է, որ մեր վրան գէշ բաներ բերէ։ Կրնայ, օրինակ, տեղեր կայ, մենք կը մտնենք, ուրախ կ'ըլլանք։ Տեղեր կայ, կը մտնենք, ասանկ վրանիս ծանրութիւն մը կու գայ, եթէ մենք մերժուած ենք ատ տեղերէն, ատ մարդոցմէ։ Ասի ամէնը հոգիներու խաղ է, հոգիները միշտ ներկայ են, իրենց ազդեցութիւնը միշտ կայ, չենք կրնար անտեսել։ Երբ որ ատ մարդկանց, ատ տեղը որ գացիր, քու ողջոյնը չառին, քեզի չընդունեցին, նեգատիվ բան մը կու գայ վրադ, ասանկ խաղաղութիւնդ կը կորսնցնես։ Կրնայ ըլլալ ատ մարդը, որ քու բարեւդ չառաւ, ասանկ մէկ հատ նայուածք մը տուաւ քեզի եւ դուն աւրուեցար, եռնակը դարձուցիր, քալեցիր, ինքը ո՞վ է որ, ինքն իրեն ո՞վ կը կարծէ կոր որ, մէկ հատ իմ յանցանքս է, ես եկայ ասոր պէս մէկու մը բարեւ տուի եւ այլն եւ այլն, կը սկսիմ ուղեղիս մէջ շարել ատ մարդուն կամ ատ եղողներուն, անձերուն հանդէպ։ Եւ ատի կը սկսի իմ մէջս բան մը շինել, բոյն մը, ասանկ, ճեղքում մը կ'ըլլայ իմ մէջս, չար բաներ։ Եւ ես կը սկսիմ ամէն անգամ, որ ատ անձերուն նիւթը կայ կամ իրենց նկարը կայ աչքիս առջեւ, ետ կը դառնայ ատ նոյն տետրակը, ատ գէշ միտքերը։ Արդէն ասանկ ըրաւ ինծի, արդէն ասանկ ըրաւ ինծի, ինչու, ինքը ո՞վ է որ, եւ կը սկսիմ ատ գէշ նեգատիվ բաները իմ առօրեաս դառնալ, որովհետեւ իմ ուղեղս ատով լեցուեցաւ։ Այլեւս ատիկա կը մտածեմ կոր, ատիկա կը մտածեմ կոր, ատիկա կը մտածեմ կոր, եւ կը սկսիմ ոչ միայն ատ մարդուն յիշեմ նէ ըլլայ, ուրիշ ատեն, ուրիշ կրնայ ամուսինս ներս մտնէ գործէն, ջղային պատասխանեմ իրեն, որովհետեւ ես 4 ժամ է ատոր մասին կը մտածեմ կոր, ատով լեցուած է իմ գլուխս, եւ բերնէս ելած խօսքերը ատոր ազդեցութիւնները պիտի ըլլան։ Ուրեմն, երբ որ ես ատ ողջոյնը չառին ինծմէ, չընդունեցին ինծի, նայուածք տուին, գէշ խօսք մը ըսին, ինչ որ ըրին, ըրին, ես ելամ ոտքիս փոշին թօթուեմ, այսինքն, ատ ամէն բարեւը չառածնին, ատ ամէն ինչ որ ինծի ըրին, ատ նեգատիվ բանը որ եկաւ ինծի իրենցմէ, ես ոտքիս փոշին թօթուելով ատիկա իրենց վրայ կը թափեմ, ատիկա կը կտրեմ, կռնակս կը դարձնեմ, կ'երթամ, ամէն ինչ մոռցայ հոն ինչ որ եղաւ, այսինքն ներեցի, այսինքն հոգ չէ իրենց մասին, ես իմ առօրեաս կ'ապրիմ կոր, ինչ որ ես պէտք է Աստուծմով լեցուած ըլլամ, Աստուծոյ խօսքերով լեցուած ըլլամ։ Մարդիկ գիտեն, որ Թամարը շատ, օրինակ, ժպտուն երես է, ինչու թթուած հետերնիս կը խօսի կոր, ինչու նեղացած է, որովհետեւ ատով լեցուած է։ Բայց երբ որ ես ատի հոն կտրեմ, նետեմ, ոտքիս փոշին թօթփեմ, միտքէս հանեմ լման հոն ինչ պատահեցաւ, այդ ժպիտս երեսիս ետ կը դառնայ եւ ես ետ նոյնը կ'ըլլամ։ Ատիկա իմ վրաս չ'ազդեր։ Շատ սիրեցի գաղափարը իրականութեան մէջ, որով իսկապէս ասի շատ կը պատահի, որ ազդեցութիւնը կը ձգէ մեր վրան, եւ ասի կրնայ ըլլալ մէկ բան մըն է, որ մենք հիմա, եկեղեցին աս ծրագիրը, որ ունի ներքին բժշկութիւնները, ասիկա ատոնցմէ մէկն է, ես իմ կարծիքովս, որ ատիկա քու մէջդ բան մը, ցաւ մը ձգած կ'ըլլայ եւ տարիներ, տարիներ, տարիներ դուն ատիկա հոն գոցած ես, ասանկ, բայց հոնտեղը բորբոքած է ներսդ բան մը։ Չես թօթուած օրին ոտքիդ փոշին, ատիկա ներսը մնացած է փոշին վրայ, վրայի վրայ, վրայի, այլեւս մէկ հատ ասանկ փուֆ, հով մը, բան մը կայ նէ, օ, ինչեր կ'ելլէ մէջէն։ Ի՞նչ է պատճառը, որովհետեւ չենք թօթուած ատ տեղը։ Ուրեմն ասիկա շատ, շատ կարեւոր կէտ մըն է, որ երբ որ տեղ մը, բան մը պատահի, ատիկա չձգեմ իմ վրաս ազդէ։ Ես իշխանութիւն ունիմ, ես օծուած եմ, ես Աստուծոյ զաւակ եմ, անէ ատ վայրկեանին կ'ըլլայ կ'անցնի, կը թօթուենք, ինչպէս որ Յիսուս մեզի ապսպրած է, կռնակնիս կը դարձնենք, կը քալենք, նոյնիսկ ատ խաղաղութիւնը, ատ ողջոյնը, որ իրենք չառին, մեր վրայ պէտք է մնայ։ Ոչ թէ ատ իրենց ձգած թոյները, ըսենք։ So, ասիկա ալ փոշի թօթուելուն օրինակն էր։ Ատկէ յետոյ պայմանները, ինչ որ պայման ունենաս, դժուար մանաւանդ պայմաններ, կ'ըսէ սատանայէն կու գայ, որովհետեւ համարը կ'ըսէ, որ չէք փորձուիր ձեր կարողութիւններէն աւելի, չէ՞։ So, ուրեմն, երբ որ մենք կարողութիւն ունինք եւ այդ կարողութենէն աւելին Աստուած խոստացած է, որ մեզի չի տար, ատեններ բաներ կը պատահի, որ կ'ըսենք, ասիկա ինծմէ մեծ է, ասոր դէմ չեմ կրնար կոր այլեւս, ես յոգնած եմ։ Այդ տեղը գիտցիր, որ ատիկա չարէն է, ատիկա սատանայէն է։ Եւ երբ որ այդ պայմանը կու գայ ատքան ծանր իմ կարողութենէս աւելի, իմ գործս ի՞նչ է, մէկ բան է, երբ որ կ'ընեմ, արդէն կ'ազատագրուիմ ատկէ, կը մերժեմ։ Անիկա սատանային գործն է, ես Աստուծոյ կը պատկանիմ, իմ ընելիքս աղօթք է, Աստուծմով կենալ է, Աստուծոյ խօսքին մէջ խոկալ է, գիշեր ցերեկ կարդալն է, որ ինծի պիտի ազատէ ամէն ինչէն իր խոստումներուն համաձայն։ Պայմանը, երբ որ կու գայ, գլխէս մեծ բան մըն է, սատանայէն է։ Իմ գործս է մերժել։ Եւ վերջ։ Երբ որ մերժեմ արդէն, տեղ չեմ տար ատոր։ Երբ որ հետը առնեմ տամ, լուծումներ գտնեմ, ասանկ ընեմ նէ կ'ըլլայ, անանկ ընեմ նէ կ'ըլլայ, deal ընեմ սատանային հետը, գլուխ պիտի չկրնամ ելլել։ Մերժէ, գոցէ ատ դուռը, նորին նայիր։ Եւ հաւատալով, որ ամէն իմ կեանքս Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն է, ինչ որ ալ ըլլայ նէ, Աստուած գիտէ ինչ կ'ըլլայ կոր եւ ճիշդ ժամանակին ձեռքը պիտի երկարէ եւ պիտի հանէ ինծի, պէտք չունիմ ատոր վրայ կեդրոնանալու։ Երրորդ նիւթն էր ինքնութիւնը գործածել։ Ինքնութիւնս ինչպէս կը գործածեմ։ Ուրեմն, Սուրբ Հոգին եկած է Աստուծոյ գործը ընելու, շարունակելու։ Ասիկա է Սուրբ Հոգիին գործը, որովհետեւ Յիսուս ըսաւ. «Ես կ'երթամ, ձեզի օգնական կը ղրկեմ», ուրեմն մենք ատիկա պէտք ունինք։ Յիսուս մկրտուեցաւ, ինչո՞ւ մկրտուեցաւ, պէտք ունէ՞ր մկրտուելու։ Ոչ, բայց այդ բոլոր դէպքը, որ եղաւ, Հոգիին իջնելը եւ այլն, ատիկա մեր հաւատքը զօրացնելու համար էր։ Ուրեմն Յիսուս մկրտուեցաւ, որպէսզի Տիրոջ կամքը կատարէ։ Տիրոջ կամքը ի՞նչ է։ Մենք գիտնանք, ճանչնանք աս ամէն բաները, որ արդէն խօսեցանք մասին, եւ գործի դնենք։ Մարդու որդին ոչ մէկ բան կ'ընէր, եթէ ոչ Աստուծոյ կամքը, իր Հօրը կամքը։ Յիսուս ինքն իրմէ բան մը չըրաւ, ինքն իրմէ բան մը չաւելցուց, ըրաւ ինչ որ ըրաւ իր Հօրը կամքը կատարելու։ Ասոնք բոլորը, երբ որ ինքնութիւնդ պիտի ճանչնաս, պէտք է գիտնաս ուր ես, ինչ ես, եւ ատոր համեմատ շարժինք։ Մենք այսօր կը ծառայենք, եկեղեցւոյ զաւակներ ենք, ծառաներ ենք Աստուծոյ եւ կը ծառայենք մեր պայմաններուն մէջ, մեր եկեղեցին մէջ, մեր եղած տեղը Աստուծոյ գործը առաջ տանելու համար։ Ծառայելու ատեն պիտի գիտնանք, թէ արդեօք ես իմ դիրքովս կը ծառայեմ, թէ նուիրումս է։ Ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է։ Ես եթէ ինքզինքս պիտի ճանչնամ, ինքնութիւնս պիտի ճանչնամ, ծառայելու ատեն մանաւանդ պէտք է գիտնամ, ես ինչ տեսակ կը ծառայեմ կոր։ Ես իմ եսս, ես իմ դիրքս, ես իմ պաշտօնս, իմ գիտցածներս, գիտելիքներս, թէ նուիրումս, ինչ որ Աստուած դրած է իմ մէջս, ատոր համեմատ կ'երթամ կոր։ Ասիկա երբ որ գիտնամ եւ նուիրումովս քալեմ, շատ աւելի արագ կ'ընթանայ իմ ծառայութիւնս եւ Աստուծոյ արքայութեան մէջ աշխատանքս։ Եթէ Տիրոջ կամքը չընես, Տէրը քեզի պիտի չյայտնուի։ Ուրեմն Տէրը ե՞րբ ինծի կը յայտնուի, երբ որ ես կը ծառայեմ կոր, բայց իմ դիրքովս կը ծառայեմ կոր, չեմ կրնար ակնկալել, որ բան մը պիտի ըլլայ, ճղքումներ պիտի ըլլայ, փոփոխութիւններ պիտի ըլլայ, ծառայութեան մէջ յառաջդիմութիւն պիտի ըլլայ։ Բայց եթէ իմ նուիրումովս կը ծառայեմ կոր, 100% կարանթի է, որ ամէն ինչը շատ արագ, շատ լաւ տեղեր պիտի ըլլայ Տիրոջ կամքը, որովհետեւ կը կատարեմ կոր։ Տիրոջը կամքը նուիրումով եւ հնազանդութեամբ է, որ կը կատարուի։ Ուրեմն ես պիտի նուիրուիմ եւ Տէրը պիտի գործածէ։ Ես կ'ըսեմ, Տէր, յանձնուած եմ քեզի, եկուր գործէ, եւ այդպիսով Տէրը պիտի յայտնուի եւ ինքը պիտի ըլլայ ինծի առաջնորդողը, ինծի քալեցնողը։ Երբ որ բան մը կը լսեմ Տիրոջմէն, պիտի հնազանդիմ։ Ատիկա ալ շատ կարեւոր է։ Սամուէլին օրինակը տուաւ, որ երբ որ երեք անգամ Աստուծոյ ձայնը լսեց եւ արթնցաւ, իր քունէն արթնցաւ եւ ըսաւ. «Այո»։ Եւ ինքը կը կարծէր, որ քահանան է իրեն կանչողը։ Եւ վերջը, երբ որ քահանան ալ հասկցաւ ինչ կ'ըլլայ, ըսաւ, որ ասիկա Տիրոջ ձայնն է, միայն ըսէ. «Տէր, պատրաստ եմ, այո, կը լսեմ քեզ»։ Երբ որ մենք ալ ըսենք այդ այոն, արդէն Տէրը կը սկսի գործածելու, եւ մենք օրէ օր այդ ձայնը լսելով, աշխատելով Տիրոջ հետը, հնազանդութեան աստիճաննիս երբ որ կը բարձրանայ, այնտեղը շատ բաներ կ'ըլլան։ Աստուած շատ աւելի արագ, հանգիստ ձեւով կը սկսի յայտնուիլ մեզի։ Ադամի մասին ըսի արդէն, որ ունէր Սուրբ Հոգին իր մէջ, բայց մեղքին պատճառով վերցուեցաւ իրմէ։ Եւ մինչեւ Յիսուսի ծնունդը Սուրբ Հոգին չի կար Աստուծոյ մէջ, չէր բնակեր Աստուծոյ մէջ։ Յիսուսի ծնունդով էր, որ ետ եկաւ, դարձեալ բնակեցաւ մարդուն մէջ։ Երբ որ մենք ընդունեցինք Յիսուսը մեր կեանքին Տէր ու Փրկիչ, ընդունեցինք իրեն իբր Աստուած, Հոգին ետ եկաւ եւ մեր մէջ բնակեցաւ։ Ե՞րբ կրնայ Սատանան յաղթել կեանքիդ եւ խառնուիլ։ Սատանան սահման ունի եւ ինքը շատ լաւ գիտէ իր սահմանը։ Նոյնպէս Սատանան գիտէ մենք ով ենք, ինչ ենք, մեզմէ ամէն մէկը, ինչ սահման, ինչքան ենք։ Երբ որ Սատանան կը սկսի խառնուիլ կեանքիս մէջ եւ յաղթել ինծի, հոնտեղ կը հասկնանք, որ ուրեմն ես ճիշդ տեղը չեմ կեցած, ճիշդ բանը չեմ ըներ կոր եւ կրցաւ Սատանան ինծի յաղթել։ Սատանան չի գիտեր մենք ինչ կը մտածենք կոր, բայց Սատանան կը լսէ մեզի։ Երբ որ մեր բերնէն կեանքի խօսք կ'ելլէ, լաւ բաներ կը խօսինք, չենք յանձնուիր մեր պայմաններուն, ինքը շատ լաւ գիտէ։ Ամէն ինքը գիշեր ցերեկ արթուն մտիկ կ'ընէ, կը դասաւորէ, խելքի մէջ պլանները կը պատրաստէ, ամէն մէկերնուս ինչպէս պիտի կրնայ ցաւցնել կամ նեղացնել։ Բայց երբ որ ես իմ դիրքիս, իմ բաժինիս բռնուած եմ եւ ոչ իմ մէջիս հոգիին, այն ատեն է, որ կրնայ ինծի յաղթել, երբ որ ես իմ փառքիս բռնուած եմ եւ ոչ մէջիս հոգիին, այսինքն ես իմ կրեդիտը ինծի կու տամ ըրածիս մէջ, հոնտեղ կրնայ Սատանան ինծի յաղթել։ Բայց երբ որ ես հոգիով կը շարժիմ կոր, անկարելի է, որ ինծի յաղթէ, որովհետեւ երբ որ հոգիով շարժիմ, դեսպան եմ ես, so, ինծի տիրող կառավարութիւնը պատասխանատու է ինծի փրկելու, ինծի պահել, պաշտպանելու։ Երբ շեղիմ ինծի տրուած օծութիւնը, ինքնութիւնը գործածելէ, այն ատեն կրնամ ըսել Սատանան կը յաղթէ ինծի։ Բայց եթէ ես գիտեմ ինքնութիւնս, գիտեմ օծութիւնս, գիտեմ ինչ եմ, ինչ չեմ, անկարելի է, որ կրնայ Սատանան ինծի յաղթել։ Աստուծոյ երբ կը հաճեցնենք, երբ իր կամքը կը փնտռենք, երբ Աստուած կը հաճի, կը սիրէ, կ'ուրախանայ մեզմէ, երբ իր կամքը կը փնտռենք։ Իր կամքը փնտռելով Աստուած ուրախ կ'ըլլայ մեզմէ եւ մեր հետը քայլ առ քայլ մեզմէ առաջ կը վազէ։ Ասիկա ալ ինքնութիւնը գործածելու մասին էր։ Ատկէ յետոյ չորրորդ պահը շնորհքի մասին խօսուեցաւ։ Շնորհքի մասին Բեն Կորնթացիս առաջին գլուխ 22-րդ համարն էր, որ կարդացուեցաւ։ Մէկ հատ միասին բանանք։ Բեն Կորնթացիս առաջին գլուխ 22-րդ համար։ Որ մեզ կնքեց, որ մեզ կնքեց ալ եւ մեզի տուաւ Հոգիին գրաւը մեր սրտերուն մէջ։ Ուրեմն մենք կնքուած ենք, մեր սրտերուն մէջ իր գրաւը կայ։ Իր գրաւը դրուած է, ատիկա ամէնը իրմէ եկած բաներ են։ Շատ կարեւոր է, որ գիտութիւն փնտռելէ առաջ Տիրոջմով եւ շնորհքով առաջնորդուիլն է։ Երբ որ ես Սուրբ Գիրքը կը կարդամ information հաւաքելու համար, գիտութիւնս կը բարձրացնեմ, բայց երբ որ հոգիով խոկամ Աստուծոյ խօսքին մէջը, հոնտեղը շնորհքն է, որ կ'աւելնայ իմ մէջս։ So ասիկա իմ որոշումս է, ես որ մէկը կ'ուզեմ աճեցնել։ Սուրբ Գիրքը կը կարդամ, այո, կամ սովորութիւն ըրած եմ, ամէն օր պէտք է արթննամ, Սուրբ Գիրք կարդամ, կամ կը սիրեմ խօսքը կարդալ, խոկալ, որովհետեւ կը սիրեմ Տիրոջս ճանչնալ, փափաքս է իրեն ճանչնալ։ So երբ որ այդ փափաքով քալեմ, սիրելով քալեմ, շնորհքն է, որ կը շատնայ իմ մէջս։ Ատկէ անդին, եթէ սովորութիւն է, կ'ուզեմ գիտնալ ամէն ինչ Սուրբ Գիրքի մասին, անիկա գիտութիւն է, անիկա, ինչպէս կ'ըսենք բարբառով, հաց չի կերցներ, ատիկա մեզի օգուտ բան մը չէ։ Ատիկա մեզի կրնայ ըլլալ, երբ որ տեղ մը նստած ենք, կը խօսիս, մարդիկ քեզի մտիկ կ'ընեն, կ'ըսեն. «Վաու, աս անձը շատ լաւ բան գիտէ»։ Բայց իբր Աստուծոյ շնորհքը քու վրադ ըլլայ, սիրելով պիտի ընես ինչ որ կ'ընես Աստուծոյ համար։ Աստուծոյ առաքեալները ստացան Աստուծոյ շնորհքը։ Առաքեալները ունէին շնորհքը։ Իրենց եւ նոյնպէս մեր մէջն է ատիկա։ Ուրեմն այդ շնորհքը, որ աշակերտները ստացան, այսօր ես ալ կրնամ ստանալ։ Աշակերտները աս խօսքը չունէին, գիրքը չունէին, չէին կարդար, Աստուած ունէին։ Աստուծոյ, Յիսուսի ներկայութիւնը, Յիսուսէն ելած խօսքերն էր, որ իրենք ուշի ուշով մտիկ կ'ընէին իրեն, եւ ատիկա իրենց մէջ այդ շնորհքը լեցուց, այդ Աստուծոյ շնորհքը իրենք ստացան։ Այսօր մենք Յիսուսը մարմնապէս չունինք մեր մէջը, բայց ամէն մէկ խօսք, որ հոգիով գրուած է, մեր մէջը ունինք, եւ ատիկա է, որ մեր մէջը շնորհքը եղած է։ Քու մէջդ կորսուած է այդ շնորհքը, ատիկա քու հարցդ է, բայց դուն շնորհքը ունիս։ Պէտք է որ ունեցած ըլլաս, եթէ ընդունած ես Յիսուսը կեանքի Տէր ու Փրկիչ, ուրեմն այդ շնորհքը ունիս, բայց եթէ չես զգար, որ դուն այդ Աստուծոյ շնորհքը քու մէջդ է, ատիկա քու մէջդ, կարծեմ թէ թերահաւատութենէն մաս կը կազմէ, որ դուն ինքնութիւնդ չես ճանչցած, այդ շնորհքը մէջդ պառկած է, խօսքի մէջը չես խոկած, այդ գիտութիւնով գացած ես, ու ատիկա մէջտեղ չէ եկած։ Ուրեմն, չես կրնար շնորհքը չունենալով գործի դնել։ Եթէ շնորհքը չես գիտեր, որ շնորհքը ունիս, ինչպէ՞ս գործի պիտի դնես, ինչպէ՞ս շնորհքով պիտի քալես։ Յետոյ ամէն ինչ ունիմ, նոր բան չկայ, որ պէտք է Աստուծմէ ուզեմ, որ տայ։ Համարը չեմ նշած, բայց ուր էր, որ կ'ըսէ, անիկա մեզի տուաւ անոր հետ ամէն բան, ամէն բան, եւ հոնտէ կրկնել տուաւ մեզի պատուելին ամէն բան, բոլոր եկեղեցին ըսաւ, ամէն բան։ Չըսաւ աս բանը, աս բանը, աս բանը, ոչ, ամէն բան, ամէն բան, այսինքն ամէն բան։ Ուրեմն ամէն բան մեզի տրուած է։ Մենք մեզի, եթէ այսօր ես ճաշ մը պիտի եփեմ, սառնարանը բանամ, ամէն բան կայ, պատճառ չունիմ այդ ճաշը չեփելու։ Եթէ այդ ճաշը չեփեմ, ըսել է թէ ես սիրտ չունիմ սառնարանը բանամ, հանեմ, քով քովի դնեմ եւ այդ ճաշը եփեմ։ Ուրեմն Հռովմէացիս 8:31-ը եթէ կը կարդանք, այդ համարը կը հասնինք։ Ուրեմն, ի՞նչ ըսենք այս բաներուն համար, եթէ Աստուած մեր կողմն է, ասիկա է Հռովմէացիս 8:31-ը։ Ասի չելաւ, ո՞վ գրեց Հռոմէացիս 8:31, բայց անիկա չէ։ Sorry։ Ուրեմն, 32։ Օ, գրած եմ հոս, sorry։ Անոր հետ նաեւ տուաւ մեզի ամէն բան, ամէն բան, այսինքն ոչ մէկ բան չկայ, որ չունինք։ Աւելի տակը գրուած է, չանդրադարձայ։ Ամէն բան ունիմ, ըսել է թէ ամէն բան ունիմ, բան չկայ, որ չունիմ։ Հիմա եթէ ամէն բան ունիմ, Աստուծմէ ի՞նչ կրնամ ըսել, ով Տէր, տուր ինծի, ի՞նչ պիտի տայ ինծի։ Եթէ ես ամէն բան ունիմ, ատիկա չի նշանակեր, որ դրամ ունիմ, տուն ունիմ, օթօ ունիմ, զաւակ ունիմ, ամուսին ունիմ եւ այլն։ Ոչ, իշխանութիւն ունիմ, օծութիւն ունիմ։ Ամէն բան ունիմ, որ ես բերեմ ատ միւս բաները իմ կեանքիս։ Ուրախութիւն չունիմ, ամէն բան ունիմ ատ ուրախութիւնը բերելու։ Ամէն բանալիները տրուած են ինծի, ես բանալին դուռի մէջ պիտի դնեմ, պիտի բանամ, որպէսզի վայելեմ։ Անօթի եմ, սառնարանը լեցուն ճաշ կայ։ Ճաշը մինակը չելլեր սառնարանէն, չի գար սեղանիս, չի դրուիր։ Ես պէտք է ելլեմ, քալեմ, խոհանոց երթամ, սառնարանը բանամ, ճաշը հանեմ, ուտեմ։ Ուրեմն ամէն բան տրուած է մեզի, եթէ մենք ճիշդ ձեւով գործածել գիտնանք։ Աս մէկն ալ շատ աղուոր էր։ Մենք ենք Աստուծոյ նամակը եւ ոչ նամակը գրողը։ Օրինակ, այսօր ես հոս ձեզի նամակ կը փոխանցեմ, ինչ որ եղաւ, ես ձեզի կը փոխանցեմ, բայց իրականութեան մէջ ես եմ այդ նամակը։ Իմ կեանքս պէտք է ըլլայ, իմ եղած տեղս, իմ խօսքերս, իմ վարմունքս պէտք է ըլլան Աստուծոյ նամակը։ Մարդիկ ինծի տեսնելով է, որ պիտի ճանչնան Աստուած, ոչ թէ իմ խօսած խօսքերովս, ինչ որ ես սորված եմ, ես ալ իրենց ըսեմ, այնպէսով իրենց հասցուցած կ'ըլլամ, Աստուած կ'ըսէ ասանկ անանկ։ Անիկա պէտք է, բայց ես եմ նամակը։ Ասիկա շատ կարեւոր բան մըն է, որ ես ուր որ մտնեմ, ուր որ ելլեմ, գիտնամ, որ ես Աստուծոյ նամակն եմ։ Ատ իմ բերնէս ելած խօսքերը պէտք է սերտուած ըլլան, նայուածքներս, շարժումներս, ամէն ինչս, հագուածքս, տիպարութիւնս, ես Աստուծոյ նամակն եմ։ Երեւակայեցէք ինչ մեծ պատասխանատուութիւն մըն է։ Աս նամակը գրուած է Սուրբ Հոգիով եւ ոչ թէ գիտութեամբ։ Ուրեմն ես իմ գիտելիքներս եթէ գործածեմ աս նամակը գրած ժամանակս, նորէն չի քալեր, չ'աշխատիր։ Հոստեղը ես իմ դիրքովս ծառայած կ'ըլլամ։ Բայց եթէ իմ շնորհքովս ծառայեմ, այդ նամակը գրելու ատեն պէտք է հոգիով շարժիմ, ոչ թէ իմ գիտցածներովս։ Շատ սորվիլը չ'օգներ, որ կարենամ ընել, այլ մէջս գտնուող Սուրբ Հոգիին վստահելով է, որ պիտի կրնամ ընել։ Ուրեմն ասիկա ալ կարեւոր կէտերէն մէկն է, որ ես նամակ եմ, ես ճանչցած եմ ես ով եմ, ատիկա Աստուծոյ շնորհքը իմ մէջս է, այդ շնորհքը իմ դիմացս պիտի քալէ, ոչ թէ իմ գիտելիքներս, իմ գիտցածս։ Օրինակ, ես ատքան բան գիտեմ, հիմա մէկ համար շուարեցանք, Հռովմէացիս 8:31 ըսինք, սխալ ելաւ, կրնանք դիմացս նստողը, օրինակ, ըսէ, որ ասի երկու բառ սորվեր է, եկեր է գլխերնուս կը կարդայ կոր, պարապ է, մտիկ չ'ըներ։ Բայց երբ որ հոգիով ըսես այդ համարը, արդէն կը հասնի դիմացինիդ, պայման չէ բառ առ բառ կարդաս։ Զգացումս չի որոշեր ես ով եմ եւ ինչ եմ։ Ես եմ, ինչ որ եմ, Յիսուսով։ Այսօր ընկճուած եմ, այսօր նեղացած եմ, այսօր սուրճ չեմ խմած, այսօր պզտիկիս հետ պոռացեր կանչեր եմ, մուտս տեղը չէ, բան մը եղած է, ատիկա պիտի չըլլայ իմ արտաքինս։ Ոչ, ես պէտք է հասկնամ, ես ինչ որ եմ, Յիսուսով եմ։ Մարմինս մեռած է, մեռած մարմինը որոշում չի կրնար տալ։ Երեւակայէ։ Մենք մեռած ենք Յիսուսով, մենք չենք ապրիր, ալ Յիսուս է, որ կ'ապրի մեր մէջը։ Ուրեմն, երբ որ քու մարմինդ մեռած է, մեռած մարմինը բան մը չի կրնար ընել, աստէն հոս բան մը չի կրնար շարժել։ Հոգին է, որ մեր մէջը պէտք է միշտ բարձր ըլլայ։ Ուրիշ բան մը ըսաւ, շատ խոշ էր, շատ սիրեցի, ըսաւ, որ հոս էշ մը կայ, ես կը նստիմ, ես կը ղեկավարեմ։ Ինքը խօսք չունի իմ վրաս, ես կը տիրեմ իրեն։ Ուրեմն միտք մը կ'երթայ, միտք մը կու գայ, մարդ մը կը մտնէ, մէկը կ'ելլէ, պաշտօնեայ մը, գործաւոր մը, ամէն մարդ իր գործի մէջ, օթօ քշած ատենս, այդ պարագային համեմատ չէ, որ աստեղէն գլուխս ձայն պիտի հանէ եւ ես այդ ձայնին պիտի հետեւիմ։ Ոչ, այդ ձայնը ես զսպած եմ, ես կը ղեկավարեմ, ես կը դասաւորեմ պէտք եղածին, հոգիին տրուած բանով, իշխանութեամբ։ Այսինքն, ասի շատ սիրեցի, որ Մենք շատ կը պատահի մեր հետ, որ բան մը կ'ըլլայ, կ'աւրուինք։ Օրինակ, դուրս պիտի ելլենք, անձրեւ էր այսօր, թրջուեցանք, քիչ մը թրջուիս նէ, իրար կ'անցնիս։ Աս ամենապարզ բանն է։ Ինչպէս պիտի մտնեմ, ինչպէս թաց-թաց պիտի շարունակեմ օրս, ինչ եղաւ եւ այլն, եւ մուտս կ'աւրուի։ Շատ մարդիկ կան ասանկ, բոլորս հանդիպած ենք, բոլորս ունեցած ենք, թերեւս մենք ալ ենք կամ էինք օր մը օրանց։ So, ադանկ պէտք չէ ըլլայ։ Մուտդ կ'աւրուի, կ'ելլէ, կ'իջնէ, հորմոններու հետ կապուած է եւ այլն, եւ այլն։ Բայց եթէ ադով պիտի ապրիս, աս խօսքը ամէնը պարապ է, աս ամէն ըսածնիս իմաստ մը չունի։ Հոգին է, որ պիտի առաջնորդէ մեզի։ Պիտի հասկնանք, որ մենք չենք, մենք մեռած մարմիններ ենք, մեռած մարմինը բան մը չի կրնար ընել, որոշում չի կրնար առնել։ Պիտի ապրիմ, ինչպէս Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ, որ ապրիմ։ Աստուծոյ խօսքը ի՞նչ կ'ըսէ։ Ամէն ինչը մեզի համար է, ամէն բանը մեզի է, մենք կարող ենք անով, որ մեզ զօրացուց, շատ խօսքեր կան մեզի։ Ամէն օր եթէ մէկ հատ առնենք, ադով ապրինք, արդէն մենք թագաւորական կեանք պիտի ունենանք։ Յիսուսի հաւատքին չափին հասնիլ կը նշանակէ, թէ Տէրը հաւատք ունի։ Ասոր մասին արդէն միւս բանին մէջ ալ ըսինք սկիզբը, որ Տէրը կը հաւատայ, Տէրը հաւատք ունի եւ մենք այդ հաւատքին պէտք է հասնինք։ Տէրը հաւատք ունի, հաւատաց, որ մենք կրնանք փրկուիլ, եւ աս պլանը ամէնը պատրաստեց եւ վերջին հասցուց, տեղին հասցուց։ Մենք ալ ինչ որ պլան ունինք, բարիին համար է, Յիսուսով կրնանք հասնիլ։ Հաւատքը նիւթն է չտեսնուած բանը տեսնուած ընելու։ Ուրեմն այդ բանը, որ այսօր ես չեմ տեսներ, միայն հաւատքով կրնամ իրականացնել։ Հաւատքը նիւթն է չտեսնուած բանը տեսնուած ընելու։ Ինչ որ կայ կեանքիդ մէջը, որ չես տեսներ այսօր, եւ աս խօսքին համեմատ ամէն բան տրուած է ինծի, բանի պէս կ'ըլլայ ասիկա, math-ի կամ physics-ի բանի պէս, մէկ առաւել մէկ հաւասար է երկու, ասի ասոր H2 դնես նէ օքսիջենին հետը ջուր կ'ելլէ։ Ուրեմն հաւատք ունիմ ես աս բանին, քանի որ Աստուած ըսած է Յիսուսին, Աստուծոյ խօսքին հոգիին միջոցաւ կրնամ։ Աս ամէն բաները հաւատքով իրականի դարձնել եւ վկայեմ, որ ես ասիկա չունէի, հաւատացի, պէտք է աս բաները ըրի եւ այսօր ունիմ եւ կը վայելեմ։ Եւ աս էր բովանդակութիւնը մեր երկու օրուայ համագումարին, յուսամ որ կրցայ ձեզի կարճ կտրուկ ձեւով հասցնել նամակը։ Ամէն։